Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы еилаҳкаап уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Урыстәыла асоциал-економикатә аҿиаразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров. Асоциал-економикатә аҿиаразы аусеицура иалацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Урыстәыла асоциал-економикатә аҿиаразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назарови. Аԥыза-министр идҵала аԥсыҵлақәа рыԥҟара иаҿагыланы аусурақәа цоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы иӡырган уаҟа акыр шықәса аус зухьаз Џьон Смыри иаб Мысҭафа Смыри авторцәас измоу ашәҟәы. Ақьиара амш азы Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысит ақьиара аурокқәа. Урыстәыла аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа усутә визитла Аԥсны иааны иҟоуп. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Сергеи Назаров. Уважаемый Сергей Николаевич, добро пожаловать, рады вас видеть. Очень рады вашему визиту в Абхазию. В рамках вашего визита мы обсуждаем вопросы абхазо-российского сотрудничества, в том числе вопросы, связанные с поддержкой Российской Федерации социально-экономического развития нашей страны. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить вас лично. Вы на разных этапах и в разное время всегда оказывали всевозможную поддержку развитию этих взаимоотношений. Сегодня действительно у нас очень важные ключевые задачи стоят перед нашей страной. И мы чувствуем поддержку нашего главного союзника Российской Федерации. Пользуясь случаем, благодарю руководство Российской Федерации, признательность от всего нашего народа, многонационального народа Абхазии, за ту поддержку, которую нам оказывает Россия. Все те обсуждения, поручения, ваши обращения в адрес президента, там есть ряд поручений. Мы сегодня с правительством Абхазии обсудим тоже более детально вопросы. Я хотел остановиться на некоторых вопросах, которые, собственно, нам надо тут с учетом окончания года принять. Это, ну, соглашение как таковое мы сейчас в стадии, фактически оно согласовано всеми, и соглашение с следующего года, оно будет подписано, ратифицировано. То, что вы обращались к президенту Российской Федерации по поводу льготного кредитования, этот вопрос, ну, он был, поручение было президента, но возник вопрос с точки зрения ставок финансирования, потому что льготное кредитование, понятно, в сегодняшние ставки бизнес не будет под такие проценты брать кредиты. Поэтому мы сейчас в проект бюджета заложили субсидии. Банки у нас здесь присутствуют, они приехали. Это три банка: ВЭБ, ВТБ и Россельхозбанк. Мы сейчас хотим отработать модель, каким образом отбирать проекты, чтобы вы определили приоритеты отраслевые. Помимо этого, мы хотим развернуть, там у вас сегодня эта программа работает, софинансирован, это малый бизнес, значит, МСП тоже мы хотим посмотреть, как расширить эту программу по кредитованию МСП. Также хотим еще развитие глэмпингов как туристическое направление. Сегодня обсудим и завтра мы посмотрели ряд проектов. Это инвестиционная программа. Инвестиционная программа, ну, по тем объектам, где там, понятно, что посмотрели мы очистные Гагры, там строительство подстанции, там надо, конечно, ускоряться, там есть у нас на этот год, наверное, остатки. Сейчас посмотрим, как их перераспределить для того, чтобы наиболее эффективно использовать, и тогда следующий год уже сформировать программу, ну, где-то по новым объектам. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба идикылеит Урыстәыла аекономика аҿиаразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аилатәара аҟны иазааҭгылеит асоциал-економикатә ҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Владимир Делба иазгәеиҭеит, ҩымш ирылагӡаны аконструктивтә усура мҩаԥгахоит ҳәа. Изыхәҭоу аусбарҭақәа зегьы ас еиԥш аусура иазыхиоуп. Иара убас 2026–2030 шықәсқәа рзы хадара зырҭаша апланқәа ирзааҭгылоит. За период вашего визита у нас появится возможность обсудить важнейшие вопросы в развитии социально-экономическом развитии нашей страны. На мой взгляд, это будет конструктивная работа за эти два дня. А вот у нас наши профильные министерства, ведомства к такой работе готовы. Очень предметно, полагаю, будем обсуждать все наши вопросы, которые обозначены в повестке, наметим планы, несомненно, и на дальнейшую перспективу нашего сотрудничества уже на обозримое будущее 26-30. К такой работе мы готовы. Хочу обратить внимание, что она строится не только в таком формате, мы и до этого очень часто общаемся и в режиме ВКС, и в телефонном нашем разговоре с вами очень часто обсуждаем вопросы. Но визит разбит на два этапа. Первый этап — это сегодня мы хотят обсудить те текущие вопросы, которые нам необходимо. Ну и действительно то, что вы говорите, на перспективу, с учетом того, что нам необходимо сейчас откорректировать некие решения до конца года в рамках решений межправкомиссии с учетом освоения средств, может быть, перераспределения средств. Вот сегодня мы там в рамках обсуждения инвестпрограммы обсудили, что можно посмотреть какие-то направления, где можно будет направить средства там, где есть возможность их эффективного использования. Плюс действительно там вопрос, с учетом того, что у нас уже середина фактически ноября, нам необходимо там завершить работу с формированием госпрограммы и инвестпрограммы, акценты расставить на следующий период. Поэтому все, ну, вопросы, будем так говорить, рабочие и текущие, но по ним нам надо действительно расставить все эти акценты. И с точки зрения вопросов, связанных с бизнес-направлением, это мы как раз хотели завтра еще обсудить с банками, значит, рассмотреть вопрос перспективы работы по льготному кредитованию, по работе с малым и средним предпринимательством. Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр аԥҵоижьҭеи 70 шықәса ҵит. Арҿиаратә коллектив аиубилеи рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба. 1955 шықәса рзы иаартыз Тҟәарчалтәи жәлар ртеатр иалнаршаз рацәоуп аԥсуа милаҭ культура аӡыргаразы. Аусура анхацыркыз инаркны, иаразнак хадара злоу культуратә хәышҭаараны иҟалеит ашахтиортә қалақь иаланхоз ауааԥсыра рзы. Атеатр ахәаԥшцәа ирыднагалон ҟазарыла иқәыргылаз аԥсуа драматургцәеи Урыстәылеи егьырҭ атәылақәеи рклассикцәа иаԥырҵаз аспектакльқәа. Аус руан еицырдыруа аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала Тҟәарчал атеатр иахҵан аҳәынҭқарратә статус. Аҽхәаԥхьыӡ иаԥсоуп атеатр ҳаамҭазтәи аусураҿы аԥсуа қыҭақәа иахьырҭаауа. Ари аҿар радыԥхьаларазы ус дууп. Абас азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Бадра Гәынба атеатр актиорцәа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара аихьӡара дуқәа. Имҩаԥысит Гәылрыԥшь араионтә еизара раԥхьатәи аилатәара. Хантәаҩыс далхуп Захар Шақьырбаи. Аԥҵара 8 рзы имҩаԥысыз аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа раан Гәылрыԥшь араион аҿы 47,1 процент рыбжьы рҭиит. Абжьыҭарала араионтә еизарахь 15-ҩык адепутатцәа алхуп. Абҵарамза 13 ақьиара иамшуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала Аԥсны ари амш азгәарҭоижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Убас иахьа Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысит ақьиара аурокқәа. Агәыҳалалратә акциақәа рзы азакәан Аԥсны ирыдыркылеит 1992 шықәсазы. Арыцхә аҵаки афондқәа русуреи анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала абар 11 шықәса ҵуеит ари амш азгәарҭоижьҭеи. Аԥҵара 13 рзы Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы имҩаԥысит ақьиара аурокқәа. Урҭ хықәкыс ирыман ашкол хәыҷқәа ақьиара закәу реилыркаара, агәыҳалалра рылааӡара, аихаҵгылара, аилибакаара уҳәа аҟазшьақәа рызхьарԥшра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы иаарту аурок мҩаԥылгеит ахәыҷы изинқәа рыхьчара аусбарҭеи агәыҳалалратә фонд «Ашана» реиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иара хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа ақьиара рылааӡара, агәыбылра рымазарц, апату ақәҵара. Есышықәса атема ҳаԥсахуеит, зны аекологиа иазкны атема ҟаҳҵоит, даҽазны далаҳхуеит афырхаҵа, уи иазкны иҟаҳҵоит. Сынтәа ус ирҭбааны ҳалацәажәоит агәыҳалалра закәу, агәыразра закәу. Абри аҩыза акциа 11 шықәса ҵуеит имҩаԥаҳгоижьҭеи Аԥсны. Даараӡа гәыбылрыла иазныҟәоит зегьы, иазнеиуеит школцыԥхьаӡа Аԥсны, еиуеиԥшым аԥшьгарақәа мҩаԥыргоит, агәыҳалалратә акциақәа, аукционқәа, ацәыргақәҵақәа, нас ҳара ҳфонд ацхыраара арҭоит, мамзаргьы еиуеиԥшым ашколқәа иаҭаауеит, абыргцәа ирҭаауеит, ацхыраара зҭаху аҭаацәа ирҭаауеит. Сгәы иаанагоит, ари акциа традицианы ишыҟоу инхап ҳәа, иаҳа-иаҳа амҽхак арҭбаап ҳәа, адгыларагьы азҭо ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы иацлап ҳәа. Агәыҳалалратә акциақәа мҩаԥысит егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аабатәи, 10-тәи аклассқәа рҵаҩцәа аконцерттә программақәа рыманы иаҭааит Аҟәатәи абыргцәа рыҩны. Напхгара рылҭон ашкол аиҳабы ихаҭыԥуаҩ. Арҵаҩцәа хықәкыс ирыман даҽазныкгьы ауаҩы ицхыраара иаҵанакуа ахәыҷқәа реилыркаара. Большое вам спасибо, ребята. У всех ваших родителей, дедушки, бабушки, сестры, братья, добра вам от всей души, всем вашим родственникам и нашей родной Абхазии. Спасибо вам. Сима Бибиаԥҳа напхгара зылҭо афонд акциа мҩаԥнагеит Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҿы. Ас еиԥш иҟоу акциақәа зегьы ҭаҳхыртә аҭагылазаашьа ҳамамызт. Ари иаанагаӡом шықәсык ахь знык агәыҳалалра ааҳарԥшлароуп ҳәа. Иара иазалху амш даҽазныкгьы угәаланаршәоит агәыҳалалра аҵакы. Изызҳауа ахәыҷы иҭаацәа икәша-мыкәша ибозароуп аразра закәу. Акыр акциақәа мҩаԥысуеит ҳтәылаҿы. Аӡәырҩы рыԥсҭазаарақәа еиқәырхоуп афондқәа имҩаԥырго аусура иабзоураны. Ауааԥсыра иҟарҵо ацхыраара амчала зықьҩыла ауаа аԥсҭазаара иазыхынҳәхьеит. Нас уи еиҳау иарбану? Уажәы шәахәаԥш Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи агәыҳалалра иазку авидеокадрқәа. Николь Џьынџьал-ԥҳа муковисцидоз адиагноз лзықәыргылан. Николь аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷуп. Уи лира иацын агәырӷьара ду. Аха ашьҭахь лара илзықәыргылаз адиагноз аҭаацәа рыԥсҭазаара аԥсахит. Театр для меня — это всё. Это вся моя жизнь. Я мечтаю больше всего стать актрисой театра и кино. Аҭыԥҳацәа иалырхыз амаҭәақәа ршәырҵеит, аԥҟарақәа инарықәыршәаны ашколтә форма ишаҳәо еиԥш рҽеилырҳәеит. Ҭабуп ҳәа рарҳәоит хәыда-ԥсада ашкол ахь ацаразы маҭәала еиқәзыршәаз адәқьан Катон. Мама, исзыбырҟаҵо закәи, сгәылкаҿы закәи сахәи? Закәи, мамина? Ирҳәоит, Анцәа ацхыраара ҟаиҵоит ауаа рнапала ҳәа. Уи ус шакәу изныкымкәа иарҵабыргхьеит досу иааирԥшхьоу агәыҳалалра ахәыҷқәа реиқәырхаразы. Нас иааҳарԥшып агәыразреи ақьиареи даҽазнык. Дениза Гергиаԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз есышықәса аминистрцәа реилазаара аԥсаҵлақәа рыԥҟара азин шыҟам ала ақәҵара рыдыркылоит. Ари аус абнахьчаҩцәа хылаԥшра шарҭогьы уажәнатә афактқәа ашәҟәы иҭагалоуп. Изакәанымкәа аԥсаҵлақәа рыԥҟара иаҿагыланы имҩаԥгоу аусурақәа ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны аԥсаӡқәа рыхҵәара алзымыршо азакәан аус ауеит. Ари адҵа ҟаҵара еилазгаз аҭакԥхықәра идҵахоит, ахараԥсагьы идыршәоит, аха уи иннакылаӡом. Абна иахӡыӡаауа, аҵла ацәажәашьа здыруа, аԥсаӡ ԥысҟоит ҳәа инапгьы шьҭихуам. Уи аамҭазы ацәгьоуцәа рус иацырҵоит. Убас аԥҵарамза 10 рзы Мамзышьха ашьха зыхьчо абнахьчаҩцәа руаӡәык агәаҭарақәа шымҩаԥигоз, ибеит 200 цыра инарзынаԥшуа аԥсаӡ ҵлақәа хҵәаны ишкажьыз. Нас аҷкәынцәа ааидкыланы, ҩымш ҳархеиуан, нас ихызҵәаз даҳбар ҳҭахуп, уи амала, избанзар, ирацәаны ихырҵәеит, 231 цыра. Зегьы иреиҵоу ашьапашәԥара 4 сантиметрак иҟоуп, зегьы иреиҳау 10 сантиметрак иҟоуп. Убас угәы унархьуеит ианубалак, ҩымш ҳархеиуан, уахыки ҽнаки, абри амшқәа иҟоугьы жәбоит, аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, аха нас имааиӡеит. Ауаа маҷуп иҳамоу ахьчара азыҳәан, аха згәы блоу аҷкәынцәа ашәарыцаҩцәа ыҟоуп, арахә зманы итәақәоу, иҭабуп ҳәа расҳәоит аҷкәынцәа инырбалакгьы, убригьы иҳацхраауеит. Аущерб аганахьала иуԥхьаӡозар, 231 цыра, абри 20 шықәса, 25 шықәса ашьҭахь убас изҳауан, 2000 куб еиҳаны убас аҵла дуқәа абас изҳауан, ирласны изҳауан иара нас. Еиҳарак дара аԥсаӡ ҵлақәа ахьаарго иналукааша аҭыԥқәа иреиуоуп Кәыдрытәи аиҩхааи, Мамзышьхеи Бзыԥтәи аиҩхааи. Мамзышьха абнатә нхамҩа иахьалаго иҟоуп абнахьчаҩцәа ргәаҭаратә ҭыԥ. Дара ируалуп урҭ есыуаха рыдгьыл ҵакыра ахьчара. Аха уахь уназго амҩақәа ахьырацәоу иахҟьаны иахәҭоу ахылаԥшра аҭара иахьӡаӡом. Абна амаҵ азызуа ауаа ҩаԥхьа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа, изҿу аус ааныркыларц азы. Аҷкәынцәа рышҟа сҿынарханы исҳәоит, абри шәҽаанышәкыл. Аԥсуаа иртәыз зегьоуп. Ари ҳаԥхьа ҳахәыцроуп, ҳаԥхьа ахәыҷқәа ҳрызхәыцроуп. Иҟалозар, шәҽаанышәкыл, аҷкәынцәа, абри иаҿу. Уажәы, вот, МВД горотдел аҟнытә уажәы, вот, иахьа уаҵәы апост ҳаргылоит, есышықәсагьы иҳацхраауа даргьы, приказ анроулагьы, иааины абра дежурство, ГАИ аганахьала, аучастковый, вот, ҳаҳтәгьы, ҳлесничийгьы, ашықәс ҿыц аанҵәаанӡа убра игылазаауеит. Ашықәс ҿыц ааигәахацыԥхьаӡа аԥсаӡ ҵлақәа рыхҵәара иазҿлымҳау рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Ҵыԥх уажәааны арбагақәа рыла, шьҭа арамзазы иалагахьан аԥсаӡқәа рыхҵәара. Абнахьчаҩцәа ирыԥшаауа ашықәс ҿыцазтәи аҵлақәа зегьы лбааганы ашьҭаҵарҭаҿы ирҵәахуеит. Дара ушьҭа рыԥсы рызҭаҵом, аха ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рахь идәықәырҵоит ашықәс ҿыцаз ирхианы идыргыларц. Наала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәра азы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит уаҟа акыр шықәса аус зухьаз, зыжәлари зыԥсадгьыли ирзааигәаз Џьон Смыри, уи иаб Чықь Мысҭафа Смыри авторцәас измоу «Аамҭақәа реигәныҩра» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Уи иҭыҵит иара иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь. Ари ашәҟәы редакторс дамоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Афинанстә дгылара ҟанаҵеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Ашәҟәы еиднакылеит Џьон Смыр иҩымҭақәа реиԥш иаб Мысҭафа Смыр игәалашәарақәагьы. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Џьон Смыр иҭаацәеи, иҩызцәеи, акыр шықәса аус ицзухьаз иколлегацәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. «Аамҭақәа реигәныҩра» захьӡу ашәҟәы аӡыргара зхы алазырхәыз ашҭаҿы аизара иаҿын. Дара дыргәаладыршәон рҩыза, аԥсуа хаҵа, зыԥсадгьыл згәы зыбылуаз, зыԥсуара иазышәаҳәоз Џьон Смыр. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбраҿы ашәҟәы аӡыргара ахьымҩаԥысуаз машәыршақә иҟамлеит, иара акыр шықәса уа аус иухьан. Дахьыҟазаалакгьы ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа адгылара рыҭара дашьҭан. «Аамҭақәа реигәныҩра» ашәҟәы еиднакылоит Џьон Смыр иаб Мысҭафа, Чықь ҳәа зырҳәоз, игәалашәарақәа. Уи ианылеит дызхааныз аҭоурыхтә ҵакы змаз ахҭысқәа. Ашәҟәы аредактор, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иҳәоит, Џьон Смыр иԥсы ҭанаҵы дызхьымӡаз иахьа ишынагӡахаз атәы. Иаб игәалашәара еснагь гәыҵхас ишимаз акьыԥхь аирбар иҭахын, аха агәаӷьра изаарԥшуамызт, иҳәоит Аԥҳазоу. Аус адулатәын, еиқәыршәатәын, атекстқәа хҩылааны ишақәнаго абас еиԥш ала. Иара абри аамҭа имоуа дыҟан, аха игәы иҵхон. Игәы иҵхон, убас еиԥш ала ҳалагеит раԥхьатәи еиқәиршәаз аус адуланы акьыԥхь ахь инаҳгеит, агазеҭ «Аԥсадгьыл агәеисыбжь» ианылеит. Убри нахыс акьыԥхь даара агәыблра икит, иара агәалашәарақәагьы, шамахамзар аамҭа бжьамыжьӡакәа, реиқәыршәара далагеит. Аханатә раԥхьатәи амш инаркны ус еибаҳҳәеит: уара абри унапы иҵугозар, аԥхьаҟагьы иацсҵоит акәымзар, исцәыцәгьахоит ҳәа. Аиаша шәасҳәап, иара убриаҟара даԥсуан, убриаҟара ахатәы бызшәа убриаҟара идыруан, ахархәашьагьы дақәшәон. Ҳашнеи-шнеиуаз, аредактор инапы аҭахымхо аҟынӡа, убри аҟынӡа дашьцылеит иаб игәалашәарақәа. Аха ари аиҳараӡак иаб игәалашәарақәа роуп. Ахәҭак иара Џьон Смыр ихаҭа иҩымҭақәа, ианҵамҭақәагьы араҟа иагәылоуп. Ари ашәҟәы даара ицхыраагӡахоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы, аҭоурыхҭҵааҩцәа, акультура, аетнографиа знапы алаку, еилых ҟамҵакәа ашәҟәы иаԥхьо ирнаҭо рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Ари егьҭоурыхуп, аетнографиагь иаҵанакуеит, аԥсуарагь иаҵанакуеит, иара абраҟа убри аҟынӡа ҩынтә-хынтә дҭаркхьан, аԥсуара иахырҟьаны, аԥсадгьыл аусқәа ирхырҟьаны, иара иԥсҭазаараҿ дызхысхьаз, дзықәшәақәахьаз, аха аԥсадгьыл аус аԥхьа иширгылоз, иара икәша-мыкәша иҟаз ауаа, аиҳабыра иреиуаз роума, ажәлар рҟынтәоума, абри ирҵаганы, аҵарауаа рзгьы, арҵаҩцәа рзгьы, ашкол хәыҷқәа рзгьы, астудентцәа рзгьы убриаҟара ирҵаганы иҟоуп, избанзар, ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсадгьыл абзиабареи аԥсуареи агәылыжжуа абас еиԥш ала иҟаҵоуп. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз идырбан Џьон Смыр еиуеиԥшым аиԥыларақәа рҟынтәи иқәгыларақәа зныԥшуаз анҵамҭақәа. Аиԥылара ааиртит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба. Иара иҳәеит Џьон Смыр аус шицимуаз, аха уи дыздыруаз ауаа рҟынтә имаҷымкәа ажәаԥхақәа шиаҳахьаз. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу апроект адгылара аҭаны ашәҟәы ахьҭыжьхаз амилаҭтә культура еиқәырхаразы акыр шаҵанакуа атәы. Араҟа иқәгылоз азааҭгылон Џьон Смыр иуаҩратә ҟазшьақәа, иаԥсуара, ибызшәа ацқьара, илаз аамысҭашәара даара иҳаракын ҳәа азгәарҭон. Хә-минуҭк уааидтәалар, иаразнак абни игәыбылра уара уахь ииасуан, бзиа дубон. Убриоуп, Ҭырқәтәыла иагаҩ ицоит, иаауеит, иагаҩ иаҳцоит, ҳаауеит. Ҳәарада, зегьы бзиа ҳарбоит, нас, абзиабара рыбжьоуп, аха Џьон иганахьала иааз абзиабара даҽакала сахәаԥшуеит сара абри. Иахьабалак, абыржәгьы иӡбахә рҳәоит, игәалашәарақәа еиҭа иаацәырыргоит. Убри алагьы иубоит абри зегьы гәыкала дышрызыҟаз, гәыкалагьы абра аус шиуаз, иара усуроуп ҳәагьы иԥхьаӡаӡомызт уи, имилаҭ иднаҵаз уалԥшьаны иԥхьаӡон, убри азыҳәан акәын алҵшәагьы шалҵуаз. Џьон 40 шықәса инеиҳаны иареи сареи ҳаибадыруан. Убри аҟнытә, иԥсҭазаара иацыз ауаҩреи, аԥсуареи, ааӡареи акыр иҳаракын. Уи убасҟаара ихәыцра лашан, ҩнуҵаҟала ицқьаз ус ауаҩы дмаҷзар ҟалап. Уи иныԥшуан иара истудент ԥсҭазаара инаркны, нас ашкол аҿы аусура даналага, нас ақыҭсовет аҿы аус ахьынӡаиуаз. Џьон Смыр иҩызцәа ауаа рыԥшаара еснагь иацын аҭакԥхықәра. Ҳаԥсуа аҭоурых ахҭысқәа ирхааныз рҳәамҭақәа иахьа иахькьыԥхьхаз жәаҳәарада гәадуроуп, рҳәон аамҭақәа реигәныҩра аазырԥшуа ашәҟәы аӡыргара иалахәыз. Закәытә насыԥузеи иахьа ҳажәлар иахьрауа абас еиԥш иҟоу ашәҟәы. Вахтанг Аԥҳазоу иҟаиҵахьоу, иҟаиҵараны иҟоу заҟа ирацәоузеи! Иҟаиҵахьоугьы маҷӡам, аха баҟаны Џьон Смыр иажәа, иаб иажәа ахьынужьыз, аԥсуа интеллигенциа, акалам зкуа, ашәҟәы пату ақәызҵо, ашәҟәы ҳаракны изыԥхьаӡо зегь рыхьӡала азин сымазааит, ҭабуп ҳәа уаҳәаны уаԥхьа схырхәарц азы. Ари аԥсҭынхажәа, ари изынамыгӡаз ажәа иацызҵаз. Насгьы иара уи иахәҭоу аҟәрышь амоургьы аҭыҵра залымшар ҟаларын, уи знымзар-зны иҭыҵуазарын, аха иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абри ахыбра, абри ҳахьыҟоу аџьынџь хылҵшьҭрақәа рырхынҳәразы акомитет абри ахаҵгылара ахьашәҭаз. Џьон Смыр аԥсуареи аламыси дрылааӡан, даԥсыуа хаҵан, дӷьеҩын. Ианақәнагаз ахшыҩ еиҿаԥыц бзиа иман. Уи еизара дук аҿы дықәгыланы аӷьеҩ-аӷьеҩ ҳәа данцәажәа, иара ишьҭахь даара игәаӷьуацәан ацәажәара. Уи иара Гәаԥшь далхын, ихы инаркны ишьапаҟынӡа даԥсуан. Ҳара, ҳредакциа ажурнал «Алашараҿы» апублицистикеи аҭоурыхтә ҩымҭақәа рҿы иреиӷьӡаз ҳавторцәа дреиуан. Сара схаҭа абра иара иҿы актәи аихагылаҿы дахьтәаз сааины, акырынтә иҭоурыхтә ҭҵаамҭақәа имсххьан ажурнал анҵаразы. Исгәалашәоит, даарагьы сгәы здууп, уи ирҿиамҭақәа руак ашықәсан икьыԥхьу иреиӷьӡоу ҳәа иԥхьаӡаны, ҳакадемикцәеи ҳашәҟәыҩҩцәеи зегьы еиқәшаҳаҭны иалыркааит. Смыраа рыхьӡала аиԥылара иалахәыз ҭабуп ҳәа реиҳәеит Анзор Смыр. Иара иҳәеит, Џьон Смыр дызхаанымхаз ишәҟәы аҭыжьра ахьалыршахаз дара рҭаацәара рзы кыр шаҵанакуа. Зегь гәыкала иаҳҭахын ара иахьа ҳалагылазар, аха аԥсҭазаара гәымбыџьбароуп, иԥсҭазаара мҩа кьаҿхеит. Ҳазшаз ииӡбо бзиоуп ҳамҳәои, абзиа шәзиӡбаап. Аха иахьатәи ҳаиқәшәара иԥсы иабоит, иԥсы ҭынчхаап. Имариам ашәҟәы аҭыжьра, ақәырц ҳаркуп, иазыԥшаатәуп, иазоужьтәуп аԥара, шәҟәыла быхьшәыла еиқәшәатәуп. Абри зегьы еиҿызкааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳазшаз абзиа шәаҭәеишьаап. Иахьатәи ҳаиқәшәара еиҿызкааз, ажәа змаз, шәызегьы шәеиҿкаашьа збоит. Џьон, ари дахаанымхеит, аха игәы иҭаз игәҭакы нажәгӡеит. Шәгәы иҭашәкуа, шәусқәа ԥшӡала шәахьӡуа Анцәа иҟаиҵаат. Ашәҟәы аӡыргара иалахәыз ирыман алшара уи анапаҿы иоура. Ашәҟәы ҭыжьын аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афинанстә цхыраара ала. Атираж 500 цыра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Иури Катиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи ашкол-интернат ашҭаҿы аспорт дәы аадыртит. Уи ҟаҵоуп Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко инапынҵала. Афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Ханты-Мансийсктәи автономтә округ. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит еиҵагылоу абиԥара рыԥсҭазаараҿы аспорт иамоу аҵак ду. Аинтернат иҭоу ахәыҷқәа, арҵаҩратә еилазаара, аҭаацәа, иахьатәи игәырӷьахәу амш шәыдысныҳәалоит. Ииашаҵәҟьаны, иахьа жәларбжьаратәи агәыҳалалра амш аназгәаҳҭо аҽны, Аҟәатәи аинтернат аҿы иааҳартуеит абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа ргәабзиара иацхраауа аспорттә площадка. Ишәыдысныҳәалоит гәыкала ари аныҳәатә мшы. Аҟәа иҟоу Москва аҩны Аԥснытәи ажурналистцәа рзы амедиашкол аанартит. Аԥҵара 14-14 рзы ажурналистцәеи аредакторцәеи аҟазацәеи иалахәуп ажурналистикеи ателехәаԥшреи ауаажәларратә еимадарақәа рзы Урыстәыла аекспертцәа имҩаԥырго аҟаза иклассқәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Москватәи аиҳабыреи Москва ақалақь адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рдепартаменти Москватәи аџьынџьуаа рыҩни рыцхыраарала. Аҟәа амилаҭтә библиотекаҿы иаатит жәларбжьаратәи аҵарадырратә цәыргақәҵа. Сынтәа Аԥснатәылауаа Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы хәыда-ԥсада аҵара рҵарц азы 115 квота рзоужьуп. Ашәҟәқәа рыдыркылалоит ԥхынҷкәын мза 15-нӡа. Ацәыргақәҵаҿы еизыргоуп Приволжьетәи аҭҵаарадырратә университет, Шухов ихьӡ зху Белгородтәи атехнологиатә университет, Алада Урыстәылатәи анапхгараҭаратә институт, Башкириатәи амедицинатә университет, иреиҳаӡоу аекономика школ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуеит ҩымш, аекспертцәа алекциақәа ирыԥхьоит, аҟазара классқәа мҩаԥыргоит. Ацәыргақәҵа еиҿыркааит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Аԥсны аҵарадырреи акультуреи рминистррақәа рыцхыраарала. Урыстәылатәи аруаа Харьковтәи аобласт аҟны Синельникови Днепропетровсктәи аобласт аҟны Давниловки рхы иақәиҭыртәит ҳәа аанацҳауеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра. Асезон иалагазар, Аԥснынтәи Урыстәылаҟа 4700 тонна рҟынӡа амандарина рышьҭхьеит. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы иаҳнаҭо адыррақәа рыла, ҵыԥх уажәааны арбагақәа еиҵан. Ареспублика идәықәнаҵахьеит 1000 тонна афихуа, 176 тонна ахәырма, 186 тонна алимон. Ақыҭанхамҩа аминистрра излаанацҳауа ала, асезон нҵәаанӡа 33 000 тонна Аԥснытәи амандарина атәыла анҭыҵҟа адәықәҵара азгәаҭоуп. Уажәы еилаҳкаап ҳамш зеиԥшрахо. Ахәаша, аԥҵара 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Ҽынла 13-18, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.